tutaj ASW, a to jest kolejny odcinek z Afterfall Insanity. Jest ze mną Lord Scaremonger. Ja! No to liś. Jedziemy. Jedziemy. Wrestling game, kafe, pis, love. Dobrze, że nie pis, pis. E-I-S. Co tak ci my Dobra. O! Dobra, blek. O, budynki są styknie. Budynki są styknie. Słowik said everybody but why, what for? O, improvise maze. To się przyda. Dykty mam ściany, jestem życiem porany. Podam przygodne piosenki na temat zaistniałych wydarzeń. Ty kurde! A, zabiłeś tego Stryjełoka ze Stalkiera. Łatwo. Jak oni dynamicznie padają. No to są mutanty z Rage'a. Yeah! Ole go skrzywiło. Ale jebnął tego, jak to się nazywało, baletowe. Frostbite. Emmentaler. Znaczy Golda. Czy tam inny ten, Napoleon. Yeah. Albercie climbing a lada. Lada. Świnka Pepa mi się przypomniała. This is my little brother George. This is Daddy Pig. Peppa Pig. Pig. Aha. You're a shrink, aren't you? Tam było. Kara Mustafa. Bercik. Ty... A! Marcin, jesteś w grze. Znowu. Nie! A! Oni jakoś, kurna, nie wiem. Jedni są mocni, drudzy są słabi. Gębie. Kozak w necie, pizda w świecie! Nie! Nie! To była recenzja Mikołaja w skrócie. Teraz będziesz pchał szelfy. Puszcza szelf! Press Y. Rytmiczne tapowanie guzika. Ta gra bardzo ćwiczy palce. Chcecie być dobrymi kochankami? Grajcie w Afterfalla. Znaczy kciuka tylko. To w sumie to nie jest potrzebny palec. Nie, no nie grajcie w Afterfalla. But please, you must at least Włosy w głowie, włosy na głowie. Nie będę sypał złotymi myślami. Co tam pisze? Pisze coś na ścianie. Tam z tyłu, za tobą z tyłu. Nie musieli umrzeć. Musieli. Marcin mówi, że musieli, to fuj, musieli. Proszę zmazać to z tej ściany. Już! Proszę! Raging Bull. Lepiej Raging Bulla, bo oni padają po jednej kuli z tego często. A tu masz 7, czyli jak padają po 2, to stracisz tylko na 6,5 człowieka. Matematyki nie oszukacie. Matematyka królową na szlapę. Shopping spree great! A, panie. I ten wypadło. To będzie on nie trzymał. W kieszeni! Weź, panie. To jakieś podmasy. Zapiszę mieszkanie do dupy. Jest! Mówiłem! Pierwsza rzędna broń. Kupowanie tego, wizyty w markecie nigdy nie były bardziej fascynujące. O nie, mu rękę! Niektórzy krwawią, niektórzy nie. Tylko mięczaki. Tylko słabi. Leć do vanu! Szybko! Zielony van, bo reszta to rzuci. Trzeba ich wybić. Pewnie, że... Czekaj, zostaw.
Proszę bardzo. Szczerze mówiąc, obstawiałbym, że to ci masywni oczywiście tulają. No to już pomyliłbym się. Dobra, leśne wady tam. Czemu ci bulawych jeszcze? Ale tam już nie ma amunicji. Albert się teraz pisze na kraju z chwilę. No na razie jest chwilę doskonająca. Bardzo ładnie mi po prostu, bardzo ładnie. Bardzo. Ale powiedziałem. Pięknie jedzie, bardzo ładnie mówi. Co to było? Piękny wóz, że zniszczył Albert. O, teraz będą klimaty Alien! Huta Zabrze. Katowice. Huta Beldon. To w Katowicach. I never liked this car anyway. Enter the 8th building. Czemu? O, znowu się zaczyna. Kochane drzwi. Dawno tego nie było. Explode the Interia. I hope it I hope works. it works. Zawsze Maybe działa. I'll get to Nie a ma better co stawiać. vantage To point. wszystko zawsze działa. W najgorszym wypadku nie ma zasilania do tego. Aha, czyli winda jest loading screenem, bo się zacina. Tak jak kiedyś była dekontaminacja, This is taking way teraz too jest long. jasna winda. Nawet Albercik mówi, że to zajmuje zbyt długo. Cztery i pół godziny później. To musi być strasznie wysoki budynek. Czy coś tam jest? Gra logiczna! Logicznie jebnął go prąd. Więc będzie logiczne kręcenie zaworem. No i wyczytasz kręcenie tym gały. It was you who killed them! Gra logiczna! Tak! Szare komórki dostają szału, proszę państwa. Wszystkie warianty zostały wypróbowane. Nie, jeszcze nie, nie jeden. Is this some kind of observation room? Fuck! There must be a light switch somewhere. Karolina w Leipzig. What to? Warszawa! Kosmos. Interkosmos. Co jest? Oh my god. Ja zawsze wiedziałem, że z tym waszym miastem stolicznym jest coś nie tak. A cave! The whole city is a model! A life-sized fucking model! Bercik, nie unoś się. Holy shit! Macie kurwa żywioł. A się rozległ. Nie będę. Oh, Macie kurwa żywioły. Czemu miasto jest sztuczne? Pytam grzecznie. Czemu miasto jest... Bo nie jest prawdziwe. Dobrze więc. Pomijając ten drobny szczegół, że całe życie Albercika w tym momencie okazało się wielkim kłamstwem. To nie wygląda na szczególnie poruszonego oprócz pary holy shit, fuck. I emocje opadły. Prawda? Stres uwalnia się przez przemoc. Gdzie Albercik ma bardzo mało stresów. Bo bardzo często dochodzi do przemocy z jego udziałem. A? Trzeba opuścić te smutne jak bardzo smutne pomieszczenia. I don't know what to believe in anymore. I'm afraid of you. Zapal I don't jakąś know. lampę. What was she thinking? We don't Nie ma. Niszczysz fabułę!
Explore area. Checkpoint. Ciul z tych checkpointów, jak one nie działają. Już działają. No, czasami. Ale bity. O! Natarcie. Patrzcie, prawie Gildos. On ma tego inżyniera komanda i nadróbczas aksa dwuręcznego. Właściwie ta gra jest lepsza niż Guild Wars, bo w Guild Warsie nie ma dwuręcznych toporów. Na to są dwuręczne młoty. Właśnie, mieliśmy grać w Guild Warsa, ale przejebaliśmy całe pieniądze na alkohol i tanie prostytutki na ulicy Dworcowej. W Bytomiu. Zapraszamy. Tak. Było bardzo fajnie i przy tym Guild Warsie byśmy się na pewno tak nie bawili, jak bawiliśmy się tam. Przez pół godziny. Nie, Co prawda 2 na 3 się zaraziło AIDS-em i w przeciągu najbliższego miesiąca pewnie umrą, ale zabawa była taka, że warto było. No ale czego wymagać za 15 zł od osoby? To nie jest hotel Sheraton, ani Bristol. Też mamy hotel Bristol na Dworcowej. Jeżeli ktoś myślał, że on jest w Anglii, to się myli. Hotel Bristol jest w Bytomiu, centrum na Dworcowej. Widziałem to już, gdzieś to widziałem, nawet 2 razy już gdzieś to widziałem. Nie wiem gdzie, ale to widziałem, w demie to chyba widziałem. Z tym, że demo to w porównaniu tej gry było gówno. Wiem, że trudno sobie wyobrazić, jak coś może być w dużym stopniu gorsze. Ale było. Znaczy gra nie jest jakaś tragiczna, tylko dynamizm tych cutscen przechodzi ludzkie pojęcie. Pomyślał sobie pewnie, o kurwa. Gdyby tylko umiał myśleć. To by uciekł. Nie, tak, to jest prawo Marfiego. Kiedy leci na ciebie duży przedmiot z góry, zawsze patrzysz z zjawioną mordą w niebo. Zginę. Ale nie, to jest ten strach paraliżuje. Ale ludzi, a nie ich. Tych mutanty te tamte. A. Bestie. Nie wiem właściwie w jakim gatunku jest ta gra, ale jeśli ona pretenduje do survival horroru, to ja się osobiście nie wystraszyłem ani razu. Ja też. Jak na razie to ja się bardziej wystraszyłem wczoraj Mikołaja. Tak, bo Mikołaj przyszedł, zadzwonił do zamka i naprawdę 4 kończyny. I dziwnie to wyglądało, zwłaszcza, że były to późne godziny nocne. Otwieram drzwi, patrzy Mikołaja nie ma. Spojrzałem się tak odruchowo na dół, a Mikołaj... No tak. A masz... O Jezu! Taki ze mnie jest. I się rzucił na mnie i zdupił ten zamek w drzwiach. Ale naprawił. Tak to jest, tak to jest. Jeżeli to jest survival horror, albo coś cokolwiek ma wspólnego z horrorem, to jest to najmniej straszny horror, jaki w życiu widziałem. This much I vow. To nawet w Dead Space 2 się bałem bardziej. Chociaż i tak już w porównaniu do 1 o wiele mniej. A jest spora szansa, że w trójce już będzie w ogóle najmniej. W trójce będziemy się tylko strasznie. Chociaż nie, chociaż w... Chociaż z tego co czytałem, bo panowie z gier online grali przez Space'a 3 na Gamesconie i udało im się nagrać nie w tym fragment 3, czyli ten śnieg, tą bazę śnieżną, tylko misję na statku kosmicznym. Że klimat bardzo jedynkowy. Taki powód do tego samego, tak więc może być idealny mix. No i będzie ta zajebista opcja tworzenia własnych broni. Będziemy zbierać materiały, nie wiem czy o tym słyszałeś. Zbieramy normalnie materiały i możemy własną broń tworzyć. Na przykład miałeś plazma cuttera, tutaj będzie plazma cutter z miotaczem ognia i z kurwa granatnikiem. I to jeszcze wszystko będzie robiło herbatę. Nie? I masowało plecy. Tak więc opcja naprawdę ciekawa. To będziemy robić tak, ty będziesz mordował, ja będę sobie masować plecy. Alka! Jesus Christ, never again! Again. O, i tutaj mówię, że to wygląda jak Warszawa. Wiem, bo raz przejeżdżałem i tak to właśnie wyglądało.
Stolica. Kraków ładniejszy. It's devastated. But why is the air so fresh? Powietrze czyste w Warszawie? A tak, bo tu przyjeżdżają, to im tu śmierdzi zawsze. Klubowym bez filtra. Ale to prawda, tu śmierdzi. No to! Oh, Duchy. I'm not reacting well to the sound. Co to kurwa? Równo. Tam macie tej Warszawie. Nie ma śmiechu. Bibę. A tam nie leżał czasem ten? Rabin. Not only bombs fell from the sky. Dobrze mnie migło. Fajna nazwa na karabinu. Aktyn. Aktyn. O, Marcin. Nie, to nie Marcin. A! Prawie jak scena z Zagubionych. To, że tam było wesoło. I kolejna dramatyczna scena. Nie, latają. Oho. No, holy shit! W ich wykonaniu wyglądałoby to tak, że lepiej to było ujebać w momencie spadania i dać już jak jest na ziemi. Bo już widzieliśmy w wersji przedpatchowej scenę z upadającym kontenerem do wody. Tak. Spadł tak, w ogóle bez żadnego dźwięku, wpadł do wody. Nie chuj, żadnego splasza, żadnego dźwięku, Jakoś by że drewno wpadł do spadło. wody, by w ogóle spadł na, nie wiem, no na pewno nie do wody. Tomaszewski is probably To jest kurwa. Wyjdź ze słońca! Warszawskie słońce nie służy. Ślązaku. Ale Albarcik to jest warszawiok. Mimo wszystko. Zdradziectwo w ramieniu Gorowskiego. Opad radioaktywny, albo to syf po prostu warszawski. Nie to, że ja się jakoś wyżywam nad stolicą naszego kraju, ale są miasta, które lubię bardziej. Wyjdzie słońca! Ja I tam jest cień masz. O, dokładnie. A one się pojawiają jak ten. Wychodzisz na światło. O, Poldek leży rozdupcony. No był samochód. Scena. Kolejna. Warszawski robaka. Bardzo. Bardzo. Ale bo... Nie pytajcie, co się dzieje. Miały być popromienne mutacje, a są duchy ze światła i złapić innego sprzętu hałasu. Każdy ma tam pokopane jakiego zaprosił. Warszawo. Nie daj mu szans.
Jaka ładna tęcza z niego się wydaje. Co? Co dalej? Kroczył ścieżką prawdy. No bardzo ładnie, tylko gdzie to sens? Łoha! A to ten! To nie jest chyba... Patrzcie. A! O nie! Lećmy na Aufront. Aufront. Świeci se, za prąd nie płaci. O, sklep firmowy. Ciekawe, co tam sprzedaje z tego nowego. Firmowane marką firma. To jest tą rękę. Uwaga, bo będzie potrójnie. Musi cały czas być w ruchu. Uwaga, biegnie, kochanie. Biegnij, nie możesz stać w miejscu. Było blisko. Już mu go. Już by mógł dać spokój. O, czyżby? Janek Michliński padł? O, nie. No i on się zesrał. Warszawski Robocop. No ammo atoll. Jakby się z nim walczyło dłużej, to by była. Cały czas. Nieskończona. Pitły. Every citizen of glory who truly desired freedom conquers. Luke. I was merely a hand that made their wish come true. Daliby mu to. Nie, cisną go z drugiej strony. O! Jeszcze trzech. Niech się z nimi tłucze na gołe pięści, bo mu za łatwo idzie. Kotlo. Nabrzmiały problem. Buchające padaczki. Warszawiaczki. What? O! Stacja ta, Dam se uciąć łeb, że ten dworzec nawet jest ładniejszy od naszego rzymskiego dworca, który jest szczytem brzydoty na skalę światową. O! Z tym interesalnego propozycji. Każdy kraj ma takiego nowego na jakiego
O, Polsko! Dokąd zmierzam? Te autobusy takie. There's some shit 501 do Piekor, moja matko, to oczywiście. Nie do Piekor, nie jeździ I could use a working car. 730 chyba. To jest. Bujo się. To się nazywa nowoczesna podróż. Słońce! Jest gorąco. To jest 250 lat, będę tego nie jedzie. Z Warszawy do Piekor autobus. Nie! 2590 lat. Numer autobusu? Nie, to jest numer seryjny. A, tak, bo to jest tył autobusu. A, widzisz. Lustro. I need to go through here, I guess. To są jedyne w swoim rodzaju lustra. Kiedy się w nie strzela, to się nie tłuką, tylko się przesuwają. Warszawa. Bulletproof glass. Chyba się nie uda bez tego przejścia w świetle. A jednak. Nawet się udało. No, taki sam van jak nie widział Alberti. A dlaczego jest taki sam? Bo im się nie chciało tworzyć więcej modeli aut. I to jest jedyne wytłumaczenie. Nie mam już. Dokąd zmierzać? Quo vadis, Albert? Quo vadis? A. Co było napisane na po prawej? Trademark. Cygarety. Beczki! Ten już... Tamten już przybiegł do maty. Ale żeś mu nie dał najmniejszych szans. Dwa. Taki wygodny, a mu nic nie marnuje, żeby te drzwi otworzyć. Ja się nie widok. Pobyku. Nie. Dobra. Bardzo ładne centrum handlowe. Bardzo ładne. Powiedział mi. A to nie jest czasem tak. To jest ta stacja ta. Tak wyglądają ludzie, którzy przez 40 lat czekali na pociąg. PKP do tego stanu doprowadziło. Niech się czują winni. Ciekawe, czy w przyszłości wszędzie będą takie ohydne steampunkowe generatory. You despised all those rules and all the people Bo jeżeli following. tak, to przyszłość maluje się w iście sraczkowatych barwach. Zapal sobie tego karbitkę. To nie kopalnia. Ludzie wrzodu. To jest dobra nazwa dla tych przeciwników. Człowiek wrzód. Oni są chyba z ZUS-u. Albo z innego PZU-SA. Grzesiu Lato! To są jego... Nie, Grzesiu Lato to jest ten, wie. Nie, pan Grzegorz Lato to jest bardzo porządny człowiek. Bardzo porządny, bardzo porządny. Bardzo porządny człowiek, bardzo go szanujemy. Bardzo uczciwy.
Dotrzymuję zawsze słowa. Bardzo uczciwy. Więcej takich ludzi w naszym kraju trzeba, zdecydowanie. Polska będzie tak wyglądać. Pa... Panie Grzegorzu, proszę robić to, co pan robi dalej. Bardzo porządny człowiek. Wszystkim polecamy. Bo Grzesiu, nie wiedziałem, że masz brata! Bądźcie Grzegorz. Amunicja. Przypadkowo idealnie porozrzucana przy krawędzi ściany. Jakby zmierzyć linijką, pewnie te dwa by leżały idealnie. O, Grzesiu. O, patriotyzmem powiało. Albert zaraz zostanie. I padł koniec gry. Zaczynaj od nowa. Frajerze. Checkpoint activated. Ja myślę, że może to byłby dobry moment, aby uciąć tą smutną wizję naszego kraju, który w porównaniu do czasów obecnych wydaje się, że przyszłość faktycznie sraczkowata. Szara, smutna i niefajna. I tym jakże wesołym akcentem Ja i co? Kończymy. Tej.